Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Ndiye kuyambira mawa lino tikuyembekezera nyengo ya chipironi yomwe ndi nyengo ya mphepo, ya mitambo, ya mvula komanso ya chifunga m'madera ambiri. Tikuyembekezeranso mphepo yamwera kuwomba pa nyanja zathu kuyambira mawa usiku, yomwe zosatirapo zake zitha kuphatikizapo kumira komanso kutaya katundu kamba ka mafunde opsa ndiye ofunika kusamala. Ndiye munthawi tikuyenera kupewa kulowa pa nyanja, kugwiritsa ntchito ngalawa zing'ono komanso chonde tiye tisagone ndi mbawula yoyaka mnyumba kuopa kufera kutulo. Zonsezi kamba konena kuti dera la mpweya olemera lomwe tikulozungulira pali liyamba kutumiza kwathu kuno mphepo yochokera kumwera chakumvuma yomwe ichitise mafunde opsa pa nyanja komanso nyengo ya chipironi m'madera ochuluka. Usiku uno tikuyembekezera mvula kugwa madera ochipa mchigawo chapakati monga kunchinji komanso mchigawo chakumpoto monga kunkhatabe. Mawa kudzacha kwa mphepo komanso kwa mitambo madera ambiri mzigawo zapakati ndi kumwera tikuyembekezeranso nyengo ya mvula. Mvula idzagwanso madera mchigawo chakumpoto monga kunzuzu, kunkhatabe komanso kukaronga. Mawa mbanda kucha tiyembekezere nyengo yofunda ku Blantyre ndi madigiri 19, 22 kwa Ngabu komanso kumangochi, koma kuzaziza pang'ono kulilongwe ndi madigiri 17, 16 kunzuzu. Mawa masana nyengo ya mphepo komanso ya mvula idzakhala yopitira madera ambiri mchigawo chakumwera. Mvula imene idzagwa mphamvu madera ena monga kudedza. Tikuyembekezeranso nyengo ya mvula madera ena mchigawo chapakati monga kulilongwe, kunchinji komanso kudowa. Mitambo yochuluka idzaoneka madera mchigawo chakumpoto komwe tikuyembekezeranso nyengo ya mvula makamaka kukaronga. Ndiye mawa masana madigiri akatenthedwe adzayamba kutsika madera ambiri. Kudzafunda ndi madigiri 25 ku Blantyre pomwe 24 kunzuzu, 27 kulilongwe. Ndiye ofunika kuvalako za mphepo. Ndiye mkuja uno tikuyembekezera nyengo ya chipironi madera ambiri, koma mvula ya mphamvu tiyembekezere kunkhotakota, kunkhatabe, kunzuzu, kukaronga ndi madera ena mchigawo chakumpoto. Madzulo ano mnali ndi ine Ali Chibanthowa, khala nozindikira dziwa za nyengo.